in 5 4 3 2 1 okay but wait a moment for student join the live chat ต้องไปหาอะไรมากันเนาะหาว่าเก็บกองเอาเขาไม่เหมือนแล้วไม่เหมือนมันเขาไปเปิดเขาก็ปิดไอ้นั่นน่ะเด็กมันก็อยู่ในอะไรอะ หูตั้งใต้แอร์ บ้า ซึ่งมันออกข้างหมด หัวเลยหัวเย็นไม่รับเราดูว่าให้มันซื้อติดต่อ น้องป่ายปักตังให้มัน คืออะไร เพราะว่าที่มาจากบ้านไม่ได้ Number 1. What is the simple ไปกินอะไรอ่ะเลี้ยงเลยหนาวไม่หายใจ เปิดแล้วแบบว่าเป็นขึ้นมาเลยอ่ะไม่มา ไม่ใช่ อ๋อนี่แบบนี่เหรอ โด นี่มัน แหน ที่มันอะไร ต้องแหน อันนี้นี่ไง 9 คน จะต้องคณิต ไม่ต้องเป็น how many students now ใส่เป็น public เอามายังแม่ มีมิตรใหม่มีวาทะไหมคะมิตรใหม่มีวาทะอะไรนะคะมีกรอนและแค่ใจ 18 ไม่มีค่ะวันนี้มีแต่อาหารให้วันไหล เฮ้ยใจ หิวข้าว ทำไง พี่ตาเราสามารถเปิดจากในเครื่องได้ไหม เข้าไปไม่ได้ขอเล เปิ ย ดได้เสียงเนี่ยซาวด์เพราะมันไม่ชัด ร้อยอยากแล้วมัน เพราะว่าไปฟังมาหลายรอบไม่รู้เรื่องเลยนะ เสียงฟังมัน เสียงจากในซาวด์ Attention, do you have fun drive? I already why I will open the file from this computer. It make the student listen more clear. เคลียร์ 26 viewers. ทำอะไรนะทำอะไรเอ้าเหรอพี่ได้ยินตรงไหน ตรงนั้น ขนาดวันนี้ไม่ได้ใส่หน้านะ Listening test American. This one. ชั้นสามเนี่ย แต่ว่าชาน้องไม่ได้พูดเสียงดังนะ ไม่ชัดเจนมาก พี่อ้อยแต่ว่าชาน้องพูดธรรมดามากเลยนะ พี่แก่แต่ผมก็ไม่ตื่นแบบ แต่วันนี้น้องไม่ได้ดังมากเลยน้องพูดธรรมดา ไม่ใช่เป็นอะไรอาศัยมันเป็นเรื่องยาก จริงเหรอป่ายไม่วันนี้พี่พูดดังปะเอ้าเหรอวันนี้เบากว่าทุกวันนะวันนี้เบากว่าทุกวันนะ มันเป็นเรื่องปกติของอันนี้ที่พูดคือการันตีที่ผมว่าไม่ใช่แค่เป็นตัวเองรู้ 40 ที่เราที่นั่งตึกๆที่ตอนที่ช่วยฝังด้วย เป็นเตอร์ของเตอร์ เหรอเราไปไงจริงนะเป็นคนเป็นพยานที่ วันนี้ก็พูดเบามากเลยนะสองวันนี้ทุกทีวันนี้ไม่เจ็บคอไง อีกคนเสียงออกมาได้ยังไงเลย Why not so? หูหนวกแล้ว พูดจริงแล้ว ข้ามหูดับเลยนี่แต่ชัดเจนนะพูดชัดเจนเอาไปคล้องเอาไปคล้องเอาไปคล้องเอาไปไม่มีความสุขเลยมาใช่ วันนี้ให้ทั้งวันเลยนะ หลายอะไร 1
Just tell me if I start, okay? Okay, okay. There are 28 students เองเหรอ90 students 90แล้วรอสัก100นะครับ ติดนะคะ20 ห้องห้าเข้ามาเร็วๆค่ะห้องห้าวันนี้ยังไม่เห็นคุณอาวุธเลยนะคะแล้วเข้ามาแล้วตอบด้วยพิชยาค่ะตามเพื่อนด้วยลูก ห้องสองไม่มีเลยมี7 มี 8 กินแล้วมี เอามาแล้ว สาย 2 สายเข้ามา ห้องสองมาเลยค่ะ ยืนตามเพื่อนๆด้วยค่ะ เอาที่ทำได้ด้วยนะ เสียงหายเสียงไม่ได้หายค่ะที่เพื่อนยังไม่ได้พูด ใช่อินเตอร์นิ้วไว้อินเตอร์นิ้วไว้ครับ แสดงว่าเป็นใจค่ะดีมาก เอาไปเอาหรือไหล 723 Let already done ดีมากค่ะ แล้วบอกเสียงแบบ1 7 2 3 4คิดครบนี่ขยันตอบ15 ข้อได้ต้อง12 ข้อคิดครบ แล้วใครวันไหนที่มีงานมีอะไรเนี่ยต้องส่งด้วยนะคะ จะได้ไม่เก็บไว้เยอะๆเดี๋ยวทำไม่ทัน มันไปกองมาเป็นขยะ กองเยอะมีหลายคนแล้วคุณครูกำลังทำคะแนนนะคะ แต่ก็มีหลายคนที่คะแนนว่างๆไม่ยอมส่ง อันตรายกับตัวเองแล้วตัว มายังสมอง ต้องเตรียมอะไรไหมก็เตรียมกระดาษที่จดนะคะทำเร็วนะคะ เอาให้มา Talk something with Miss ส้มโอใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวช้างจะมาค่ะ แพ้เสียเปล่าก็โผล่เห็นไหม แล้วมิสส้มโอเพื่อนมาแล้ว I like สมอง ในไลฟ์ ได้ไหมจ๊ะ ครับไอ มิสส้มโอทำดีใจชื่อ เอกพัฒน์เข้ามาอยู่ให้ครบๆนะเมื่อเช้าไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นตอบอะไรเลยวันนี้ต้องตอบด้วยนะคะ เป็นคนนี้นะ เขาเปิดที่นี่นะแล้วเขาไปปิด พวกวันนี้ก็ลืมใส่สูทสองโอ้ยสอนใหม่เลยเด็กจะเรียนไหม นี่เด็กใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์ชื่อพิมพ์อะไรแป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะอย่างเงียบหาย117แล้วค่ะ 117นะ โอเค นะ let's start เริ่มนะ Okay. Okay, now, Mr. Tot. โอเค Okay, good morning, everyone, and welcome to the third, I think, week of online class. And before we start, I would like to ask you to get a piece of paper, a clean paper, if possible, A4 paper or report paper, and write your name, your room number, and your number, and then you have to write listening test on your paper. The numbers your paper from 1 to 8. Okay, I'll give you 2 minutes to get your paper. Two minutes to get your paper, your pen. Let's have first the listening test before I discuss about word problems on percentage.
Okay, ready? Everybody, are you ready? Let's start the first one. The listening test. I will repeat the question 3 times for you to get or write the correct answer on your paper. Okay? Number 1. What is the simplest form of 6 to 18 to 24? Again. Number 1. What is the simplest form of 6 to 18 to 24? One more time. Number 1. What is the simplest form of 6 to 18 to 24? Write your answer on your paper. Number 2. Number 2. Given that 4 to 3 equals 12 to x, find the value of x. Number 2. Given that 4 to 3 equals 12 to x, find the value of x. I will check the live video first, but if I click the live chat, you will hear. For you to get or write the correct answer on your paper. Okay? Not clear, the sign not clear. Huh? Maybe you have to speak by yourself. Because the student did not hear the voice. Number 2. Given that 4 to 3 equals 12 to x, find the value of x. I can't remember the question. Okay. Given that. Number 2. Given that 4 to 3 equals 12 to x, find the value of x. After I will write here. Half of my name. เนี่ยมันไม่ออกนะเสียงมันไม่ออกอ่ะที่ไปดูมาเขาบอกว่า OBS อะใน Mac อะมันต้องลงไอ้นี่เพิ่มลงโปรแกรมเพิ่มลงโปรแกรม Capture Sound เพิ่มมันติดรหัสแค่ที่โหลดแล้วนะต้องรอพี่เลยเนี่ยตัวเนี้ย I show you a little capture Okay. Given that 4 to 3 equals 12 to x, what is the value of x? ทำไมติดจอไม่จอว่ามันก็แตกอยู่ดีมันไม่เหมือนกับเปิดอย่างเงี้ยโดยตรงเดี๋ยวที่เชิญเขียนโจทย์ให้ลูก Can they answer? They confuse the sound quality. One more time, teacher. I do big game. Number 1. What is the simplest form of 6 to 18 to 24? เคลียร์ไหมเด็กๆฟังสิลูก 6 to 18 to 24. พี่มนต์ทำอะไรครับ ของข้อแรกได้ยังครับ Number 2. Number 2. Given that 4 to 3 equals 12 to x, find the value of x. คิดเองครับไม่ได้ต้องหาคำตอบครับหาให้เองครับ Okay. ส่วนข้อ1 6 18 24ให้หาให้อยู่ในรูป success form นะครับ Please try to answer on your paper. One more, number 2. Number 2. Given that 4 to 3 equals 12 to x, find the value of x. ให้หาทางเลยนะครับ find the value of x
ชัด แต่ก็ชัดอยู่ โอเคแล้วชัดอยู่ Okay. Number 3. Number 3. What is the meaning of the word percent? What the meaning of the word percent? One more. Number 3. What is the meaning of the word percent? Meaning of the word percent. Number 3. What is the meaning of the word percent? Next. Number 4. What is 20% of 60? มันผิดผมก็ดังไป โอเค sorry Number 4. What is 20% of 60? What is 20% of 60? ดังไปอีกโอ้ย ดีแล้ว Number 4. What is 20% of 60? มีคนฟังออกด้วยกายฟังออกมันตัวฟังออกนะครับ meaning of the word percent ถ้านักเรียนเห็นท่ามาสเตอร์แล้วนักเรียนจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงดัง ไม่ช่วยแล้วกรรมการก็จะให้ช่วยอย่างเดียวเลยเขียนโจทย์หน่อย listening test ลูก มันจะมันแบบมันตั้งสติไม่ได้นะมันก็อยากได้โจทย์ ข้อ 4 มีคนฟังออกด้วยดีมาก Number 5. ไปข้อ 5 นะครับ Number 5. 120 is what percent of 800? เรียนนี่ Number 5. 120 is what percent of 800? เปลี่ยนให้เขาอีกแล้วนะ เปลี่ยนให้เขาทุกวิชาอะไรของกูเนี่ย โอ้ย จ้าเทียบใช่ไหมใช่เปลี่ยน Number 5. 120 is what percent of 800? มันอยากเป็นนี่ไงนินจาเก่ง ดังไปตอนแรกบอกว่าเบาตอนนี้ก็บอกดังไป Number 6. 300 is 25% of what number? เรียกมาบัตเตอร์แคร์คอปเตอร์ไม้ไผ่เดลิมอน ไม่มาชามที่สุด Number 6. 300 is 25% of what number? ผมอ่ะ นี่ขั้นเหล็ก มีสองข้อแอบเลย 25% of what number แล้วมาตอบตอบในกระดาษเว้ยไม่ได้มาตอบในนี้ Number 6. 300 is 25% of what number? จริงๆเราห้ามบอกนะลูกขอให้นี่กันให้ทำเองตอบเอง listening นะครับ นิ่งแต่ละคนนี่นิ่งเลยคนนี้ซึ่งแล้วก็นิ่ง เลือกเขียนเลยเลือกเขียน Number 7. เชิญจ้ะ Number 7. What is 20% of 8% of 3,500? ยากสอง ใช่พระเชนทำงานเว้ยเองอ่ะไม่มีคะแนนเลยคะแนนไม่มีเลยก็ท่อง Oh. Number 7. What is 20% of 8% of 3,500? เอาไอ้คือ20%ของ8%ของ แต่เป็นของ 20%ของ8%ของ3,500 มันจะตอบได้ไหมเนี่ย เป็นไง Number 7. What is 20% of 8% of 3,500? And the last one? ชื่อชอบเดินเลยละ Okay. I need to erase. yes the last one The last one. Number 8. 7 is 3.5% of 4% of what number? ฟังเองข้อนี้ฟังเองนะครับ ใครฟังได้แค่ไหนแค่นั้นครับ Number 8. 7 is 3.5% of 4% of what number? โอเค
Number 8. 7 is 3.5% of 4% of what number? ผู้ใส่รู้สึกจะดีใจนะพอ พอแล้วนะครับเด็กๆมาเมื่อยแขนแล้ว มาสเตอร์แคร์ครับผม ใช้บริการไม่ต้องแข่งนะอย่างที่บอกนะครับ อันนี้คือ listening test นะครับ ไม่ใช่ writing test นะครับ มีแต่คนถามหาว่าเขียนให้หน่อย เขียนให้หน่อย ให้ฟังรูป Number ให้ฟัง 2. Number given that 4 to 3 equals 12 digits. อะไรประชุมกันแย่งกันพูดเลย8 คน Okay. Now, please, you can later submit your answer with your writing after this discussion. So you need to wait and then write your answer for the 2 items for the writing activity. Okay. So we are now on word problems on percentage or percentages. All right. Now, last time we were able to discuss how to find the percentage of a number. And this time we have the word problems. So example, we have when a number is increased by 15%, it becomes 2,645. Find that number. So we have the solution. So 100% is, we're looking for the 100% of the number. This one is 115, sorry. 115 is already 100%. I think I need yellow color. 100% plus the 15% increase of the salary. Okay? So we have 100% of n, we don't know, is equal to 2,645. It means that this number has already the increase of 15%. So what is the number? So we have 100%, we change to multiplication operation, is equal to 2,465. All right. So we have, let n be the number. We have to find for n. And this is our English phrase. 115 of n, or 115% of n, is equal to 2,465. And change to mathematical sentence, we have this 115% times n is equal to 2,465. And so for n, we have to change first this to fraction, and then after that we have to multiply both sides by the reciprocal of this, so that we can have n is equal to 2,645 times 100 divided by n. We only multiply both sides of the equation by 100 divided by 115 so that we can find for the value of n. Then multiplying, we will get 2,300. Okay? Actually, this is Baht. In Baht, we have no, I don't have, or I forgot to write the unit for the value of n. All right. Student have to jot this. No, I'm only explaining. โอเคนักเรียนไม่ต้องจดนะครับ ยังไม่ต้องจด ดูฟังอธิบายก่อน เดี๋ยวจะมีแบบฝึก Just หัด listen first, and then later you will answer by yourself. I will give you 2 problems to answer, and then you're going to upload your answer to the line group, and then I will check your work. And then last week I was able to check all your work, and then for those who didn't submit, please submit your work. I will still check your work for the last week activity. All right, next. So we can say therefore that the number is 2,300. Since we are answering word problem, we need to write the conclusion for each problem. All right, next problem, next method using the proportion. Okay,
The first method is using the rate times base times p is equal to p. If you can remember, we have actually multiplying raise times the base is equal to percentage. We use this formula for the first method. And the second method is using proportion. We have x divided by 2,645, and this x is the corresponds to 100%, and 2,645 corresponds to 115%. Okay, cross multiplying, we can say that x is equal to 100 times 2,645 divided by 115. Therefore, we can say that the number is 2,300. So this is another way how to find the answer. Okay, I will give you a lot of methods today, and then you are free to use. Actually, I only choose some, but I think there is still a lot of methods to be used to find the answer for every problem. Okay, next. Okay, example number 2. In a mathematics test, 10% of the students failed. If 27 students passed the test, how many students were there in the class? So what are we looking for? We are looking for the total number of students who took the test. Okay? While there were 27 students who passed and 10% failed. So how many students are there in the class, or how many students took the test? Alright? So we have, let y be the students in the class, or let y be the total students in the class. 27 students passed the test, 10% failed, and 90% passed. So if we're going to make the English phrase of the question, or what is asked in the problem, we have 90% of y is 27, and then your your y again is the total number of students in the class. This is the English phrase from the problem. Okay? So how are we going to find the answer now? Solution again. We have 90%. We translated the English phrase to mathematical sentence. So we have 90% times y is equal to 27. Okay, next. So change 90% to fraction, and then multiply both sides by 100 divided by 90. Multiply both sides by 100 divided by 90. So cancel, cancel. What is left is y. Therefore, y is equal to 27 times 100 divided by 90. So we have y is equal to this one. By multiplying 100 divided by 90 both sides, we will get y is equal to 27 times 100 divided by 90. And cancelling the zeros, we have 30, y is equal to 30. So therefore, we can say that there were 30 students in the class. All right. This is one method. There's still another method, but I think we need to have it later. Okay, example number 3. Mr. Cris earns 44,000 baht a month. He gives 1/4 of his salary to his wife and spends 55% of his remaining salary. If he saves the rest of his salary, how much does Mr. Cris save in a month? Alright? So again, for answering word problem, we need to read the problem carefully, and we have to analyze. You have to know what are the given information. After that, you have to know what is unknown, and then think of the formula or method, and then carry out the process.
Okay, next solution. Let M be the remainder of the money after giving the wife of Mr. Cris. Now, for this problem, we will have two transactions. We have M and N. We have first to find for the remainder of the money left after giving the money to the wife of Mr. Cris. And then N be the money saved by Mr. Cris, the last transaction. So we are given the information, 44,000 baht be his monthly salary. Okay, what is next? The first transaction we have, I'm going to use proportion to find the answer. So we have M, this is the 75% of the salary because he gave 25% to his wife, or 1/4 is 25%, and this 100% of his salary. So this one corresponds to 100% of the salary, corresponds to 75% of the salary. Wherein 75% is the remainder of his salary after giving 25% to his wife. Okay, next. We have to subtract 125, so we have 75, and then cross multiplying, or we can cancel it out first or simplify your fraction, and then we can have M is equal to 75. Cross multiplying times 44,000. Okay, you can cross out the zeros, and then multiply 75 and 440. So the value of M is equal to 33,000 baht. Okay, I forgot to write baht. There should have baht here. So this is the remainder of the money of Mr. Cris after giving 1/4 of his salary to his wife. Okay, next transaction, the second transaction. Okay, finding for the value of N, where N is the money saved by Mr. Cris after a month or in a month. So we have 55% is the money he spent, okay, from the remainder 33,000 baht. So we have to subtract from 100. Again, your 100 corresponds, 33,000 corresponds to 100% of his money, wherein this is the remainder. Okay, so it means that he only used, he saved 45% of his money, or 45% from his salary. Okay, next. So we have N divided by 33,000 is equal to 45 divided by 100. Okay, so cross multiply. Again, I'm using proportion to find the answer. So we have N is equal to 45 times 33,000 divided by 100. You can cancel the zeros and multiply 45 and 330. It will give you 14,850 baht. Okay, this is the money saved by Mr. Cris in a month. Okay, you can do other methods. Okay, but then this is the method that I would like to use to find the answer. Okay, now, next, we have another method. Okay, this is using the usual method, using the rate times the base is equal to P. So what, first transaction is M, 100% minus 25. Again, 25 is the money that was given to the wife of Mr. Cris. So it will become 75%. Okay, and 75% is 75 divided by 100 times 44,000. Therefore, M is equal to 33,000. Okay, the second transaction is the money saved in a month. So we have the second transaction. So N is equal to 100%. Again, this is the remainder from 33,000 baht
minus the 55%, okay, the money he spent from his salary. This is the 33,000, the remainder. And then we have 100 minus 55% is 45 divided by 100 times 33,000. Therefore, the money he saves is 14,850 baht. Okay? So therefore, we can say that Mr. Cris saves 14,850 baht in a month. So this is the conclusion or the answer to the problem. How much money he saved in a month. Okay. Next. If you have questions, just write down your question there. Example number 4, I think this is the last example, but I will give you 3 methods how to find the answer for this problem. Number 4, Tom is earning 5,000 baht per week. If his salary is increased to 5,500 baht per week, then by what percentage is his salary increased? Alright, so we are looking for percentage, not the money. So how are we going to solve the problem? We have let n be the percentage of salary increase. 5,000 be his earning per week. 5,500 baht be his earning with an increase per week. 500 baht be the salary increase. To get the salary increase, subtract 5,500 and 5,000. You will get the increase of 500 each week. Alright, now, so how do we find the answer? Method 1. Okay, so we have n percent times 500, this is 100% of the salary, is equal to 500, wherein 500 is the increase of Tom's salary. So next, we have n percent. We need to multiply or divide the whole equation by 5,000. So we will get n percent is equal to 500 divided by 5,000. And then you can cancel out the zeros if you want to. Okay. Next, we have n percent is n divided by 100. Okay. What is next? We will multiply 100 both sides. To get rid of the denominator on the left side, we have to multiply 100 both sides of the equation. And then we can cancel again, I said the zeros. Another 0. Okay, this is 1 and 1. What is left is 10. And after that, you have to affix percent sign to your answer. What happened? Okay, affix percent sign. Okay, or symbol. So the answer is 10%. Okay, salary increased is 10%. Next method. This method is using proportion. Alright, so we have n divided by 100 is equal to 500 divided by 5,000. And then what's next? Cross multiply. 500 times 100 divided by 5,000. Cancel all the zeros. And then you will get 10%. After the canceling, you have to affix the percent symbol because you're looking for the percentage. Okay, next. The third method is using the rule of 3 in arithmetic. Alright. Now, the rule of 3 is a bit, you have to write a lot of words. Okay, but we use this. This is sometimes more safe to use, especially if you don't know the formula. Okay, so we have the first sentence. It is called rule of 3 because we have 3 sentences.
Okay, we have three sentences. 1, 2, 3. It's called rule of three in arithmetic. So the first sentence is the earning of 5,000 baht, the increase of 500. Since we're looking for the percentage, this sentence should be on the first, okay, the first sentence. Okay. Usually, we're looking for money. If we're looking for the earnings, or shall we say, the money with the what you call this one? Just like profit and loss, or you have discount, you have mark price. Usually, this sentence is on the third line. But if you're looking for the percentage, this one should be on the third line. I said usually this is on the first line. But if you're looking for percentage, we have to switch the two sentences. Okay? If you're looking for percentage, 100 should be here. But if we're looking for the percentage, we have to switch 100 should be on the first sentence. Alright. So we have, again, the first sentence is the earning of 5,000, the increase of 500 baht. Okay. And then the second line or the second sentence, the earning of 1 baht, the increase of 500 divided by 5,000. To get this one, we have to divide this number and this number just like right over left. Okay? Write this first and then divide it by this number. Alright. If we are earning, or he is earning 1 baht by 100 baht. Next, the third line. The earning of 100 baht, the increase of, use this information, multiplied by 100, it will give you 10 baht. Okay? You cancel the zeros, another 0, and 1, you will have 10 baht. But 10 baht, if we're looking for the percentage, your 10 baht corresponds to 10%. Okay, so therefore we can say that the percentage of Tom's salary increase is 10%. Alright, so again, this method is a bit tricky, and then you need to write a lot of words or sentences, but this one is safer if you don't know the formula to be used to find the answer. Okay, so we have this one. Okay, any questions so far? No question there. I don't think so. Okay. Now, some of you asked, after this, you need to answer any problem. Yes, you're going to answer 2 problems, and then you're going to write your answers for the 2 problems under the listening test answers. Okay? So we have the practice exercise. Answer the given problems, answer on the clean paper, neatly and legibly, or I said you can write your answer below your listening test answers. Okay, number 1 problem. หลังจากที่นักเรียนทำ listening test ไป8 ข้อนะครับ แล้วก็ทำทุกบท problem อีก 2 ข้อนะครับคือโจทย์นี่คือโจทย์ใช่ไหมครับทีเชอร์ Yeah, you can take the photo and then you can answer later. นะครับทำต่อจาก 8 ข้อแรกเลยนะครับมีอีก 2 ข้อรวมเป็น 10 ข้อนะทำใส่กระดาษนะแล้วก็ส่งในไลน์กลุ่มนะครับอันนี้ข้อ 1 นะครับ or print screen. print screen นะ capture หน้าจอไว้เลยนะครับนี่คือโจทย์ข้อ 1 นะครับนี่คือquestion number 1ทำต่อจาก 8 ข้อ listening เลยนะครับ
เข้าใจยังครับเกณฑ์เข้าใจแล้วก็พิมพ์ครั้งเดียวพอนะครับไม่ต้องพิมพ์เยอะนะครับ พูดทุกวันเลยเคสที่มันสอนไม่จำบอกว่าอย่าสแปม Okay. Finish. I'll go to the next problem. I will allow you to use any method, provided you have to write it legibly, step by step. โอเคว่า Next problem. ข้อ 2 ครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ โอเคควรนะเรา นะครับเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวอันนี้ใครเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งไปในไลน์นะครับไลน์กลุ่มนะครับวิชาเชิญชอนะครับทำเสร็จเดี๋ยวก่อนจากกันจะมีลิงก์เช็คชื่อให้นะครับลิงก์เช็คชื่ออันนี้จะไม่เกี่ยวกับในแบบฝึกหัดนะเช็คชื่อเฉยๆนะครับเช็ค attendance นะเซอร์ปักหมุดมาให้กันนะครับเช็ค attendance ในนะพินแมสเซจนะครับเช็คด้วยนะเข้าไปเช็คชื่อด้วยนะแยกกันแล้วแบบฝึกหัดก็การบ้านก็ส่วนการบ้านนี่เช็คชื่อเฉยๆนะเท่ากับว่าวันนี้มี 10 question you have to answer listening 8 and word problem 2 โอเคนะ in one paper In one paper. in one paper 2 section listening test and word problem เข้าใจไหมเนี่ยงงไหมใครเข้าใจคนหนึ่ง The students who understand test 1 who understood เข้าใจแล้วอะ understood test 1 ส่งไหนๆทางโน้นเหมือนที่คุณพูดเมื่อกี้เหมือนที่พูดเมื่อกี้มันสูญเปล่าส่งในไลน์ So for number 1, I'll give you the clue. You have to add the two. This one เขียนโจทย์ด้วยครับโจทย์ไม่ยาวลูก to find for the length of the yellow. โจทย์ไม่ยาวเขียนโจทย์ด้วยนะไอ้ listening ไม่ต้องเขียนโจทย์เพราะว่าคุณไม่เห็นโจทย์อยู่แล้ว ถามว่าส่งไหนครู Okay, number 2 again. The student they know already but they pretend don't know anything how to send where to send teacher I don't know แต่อันเดอร์สตูด I think they have also to add the two for this. That to find for the number of children. เขียนโค้ดในเลขในเช็คชื่อผิดถ้าเลขประจำตัวถูกเดี๋ยวแก้ให้ครับคุณวัฒน์เล่นนะครับเพราะว่ามันเซอร์2 ชั้นนะถ้าโค้ดผิดแต่เลขประจำตัวถูกเดี๋ยวมันเซอร์ดูเลขประจำตัวให้ไม่ต้องห่วงโอเคนะเดี๋ยวนี้สินะแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพักไปกินข้าวทุกคนเข้าใจแล้วนะก็เจอกันตอนบ่าย ตอน ค บ่าย รับ ไม่ใช่ ตอนบ่ายไม่ใช่อะไร ตอนบ่าย ตอนบ่าย ไทย ไทยภาษาไทยนะครับ ไทยกับโซ โอเคนะครับก็อย่าลืมไปทำกันบ้านด้วย โซเชียลวิทย์ นะ3 วิชาบ่ายไทยโซเชียลกับวิทย์นะครับ Okay now? เชื่อเลยเป็นคุณบาทคุณตื่นเล่น Okay, see you next time. Thank you so much. ปิดก่อน Number 1 problem, number 2 problem. Okay. หลังจากคลิปนี้จบใครไม่ทันไอ้8 ข้อแรกเดี๋ยวก็ย้อนกลับมาดูย้อนมาดูเอานะส่วนไอ้นี่2 ข้อนี้เขียนโจทย์ไหมเขียนด้วย เวลาลงไปในกระดาษมันไม่เยอะหรอกนะอันนี้มันดูใหญ่มันดูเยอะเพราะว่ามันจอใหญ่ตัวอักษรมันใหญ่นะแต่พอเวลาลงกระดาษมันไม่เยอะหรอกเพราะฉะนั้นในหน้าเดียวในแผ่นเดียวเนี่ย มันไม่ถึง2 บรรทัดหรอกในแผ่นเดียวมันได้จบอยู่แล้วทั้ง2 ข้อนะไอ้วิธีทำไอ้ข้อแรกไอ้8 ข้อแรกไม่ต้องเขียนข้อละบรรทัดก็ได้บรรทัด1 8 ข้อรวดไปเลยก็ได้ไอ้บรรทัด1 2 ข้อ 3 ข้อก็ได้ไม่ใช่นะเพราะว่าคำตอบมันง่ายอยู่แล้วไอ้ listening มันไม่ต้องอะไรมากเน้นที่ไอ้นี่มากกว่า2 ข้อบท problem ไปกินข้าว